guys, kembali di Deca. Nah, hari ini aku mau liatin lagi paket squishy dari banggood.com yang udah dikirim ke aku. Thank you banggood.com yang udah kirim lagi squishy ke aku. Nah, sebelumnya aku minta maaf karena mungkin mengganggu pemandangan di video ini. Ternyata jempol aku harus diplester karena aku dapat kecelakaan kecil. Jadi harap maklum ya, selama video ini aku jempolnya pakai plester. Nah, sekarang kita lihat dulu yuk squishy-nya dari Banggood seperti apa. Squishy pertama yang pengen aku liatin adalah ini. Aku dapat squishy fun. Dari squishy fun isinya strawberry. Kita lihat buka aja ya. Nah, ini dia. Ini medium kali ya size-nya. Bentuknya seperti strawberry yang lain. Lumayan slow, ini nggak terlalu tuh, rada lumayan lama baliknya. Kemudian ada 4 buah squishy yang temanya kayaknya sama, yaitu buat Natalan. Ini ada tulisannya, soalnya di depannya itu ada Christmas and Happy New Year. Ini konsepnya sama, jadi aku keluarin bareng-bareng aja ya. Pertama itu squishy snowman. Kalau yang dulu beda ya sama ini. Kalau ini putih biru aja. Lumayan slow. Kemudian ini kayak buat gantungan gitu. Dari Squishy Fun. Kalau ini berarti beda brand ya. Kalau ini tadi Chameleon kalau nggak salah baca ya. Kalau ini dari Squishy Fun ini, tapi nggak ada gantungannya, cuma ada lubangnya aja. Nggak terlalu slow sih kata aku. Nggak tahu ya menurut kalian. Kemudian ini dari Squishy Fun juga, gantungan juga tapi kayak bentuk penguin gitu, warna hitam. Kita buka dulu ya. Nah, ini dia. Kemudian yang satu lagi ini dari Squishy Fun juga. Gantungan sama pita sama lonceng ya. Kita cobain slow apa enggak. Kemudian aku dapat ini aku nggak tahu brandnya dari apa ya. Kalau teman-teman ada yang tahu brandnya apa, karena ini bahasanya bahasa Jepang. Di belakangnya juga nggak ada nama brandnya. Aku buka dulu ya. Nah, ini dia. Ini ada tulisannya Toy Story by Disney. Ini kayak breed tapi yang alien monster gitu, yang matanya ada 3. Kita cobain dulu ya. Soft banget teksturnya. Kemudian aku dapat ini nggak ada brandnya kayaknya. Aku juga nggak tahu dapatnya apa nih. Oh, ternyata ini gak ada telur, terus ada muka kelinci gitu, lagi malu, lucu banget. Nah, ini dia. Nah, lucu banget ya. Kita cobain. Catnya lumayan tebal. Kemudian aku dapat unicorn dari Kibru. Nah, ini dia. Kita buka dulu ya. Wah, ini lucu banget. Terada metalik kayak gitu.
slow banget guys, teksturnya enak. Kemudian aku dapat ini kayaknya burung hantu owl. Kita buka dulu, ini nggak ada brandnya ya, nggak ada mereknya, kayak buku standar. Ini mana ya? Nah ini dia, kita cobain ya. Kemudian aku dapat squishy, kayaknya di dalamnya kelihatannya cake gitu. Kembali aku nggak tahu ini mereknya apa karena bahasanya nggak dikenal sama aku gitu ya. Nggak tahu Jepang, nggak tahu Chinese, nggak tahu. Ini kita buka ya. Nah ini dia. Oh my god guys, aku dapat squishy bola voli. Ini gede banget dan berat. Ini gak ada branded, di bungkusnya cuma bungkus gini doang, tapi nggak tahu ya ada brandnya apa enggak sebenarnya. Kita buka dulu ya. Ini soalnya berat. Ini dia, wah gede banget. Ini kayak ukuran bola voli asli, tapi beratnya itu lebih berat daripada bola voli aslinya. Jadi mungkin karena ini kayak memory foam kayak gitu. Kita cobain ya, slow apa enggak. Wah slow kan. My god guys, kalau dipakai main volley gimana ya. Yang terakhir aku dapat, ini ada tulisannya Super Jumbo Yummy Beer Banana. Oh, dari Creamy Kenny dan Bunimaru. Nah, ini ada name tag-nya. Ay, lucu banget. Nah, ini dia squishy-nya udah aku buka. Slow banget, teksturnya enak banget. Nah, segini dulu video aku kali ini. Terima kasih buat kalian-kalian yang udah nonton video ini. Semoga kalian suka. Thank you Banggood.com yang udah kirim squishy ke aku. Buat teman-teman yang mau nanyai kapan pengumuman GA-nya, silahkan cek sendiri di Instagram di Dea Store. Jadi pastiin kalian follow, karena emang itu persyaratannya. Kemudian sampai ketemu lagi di video aku selanjutnya ya. Bye.